Мызуры цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, ӕнхъӕлмӕ кастысты аив ӕмӕ ӕнцонвадат ӕхсӕнадон бынатмӕ, фӕлӕ сӕм фӕзынд афтид фӕз. Адӕмӕн уарзон фонтаны бӕсты пырхытӕ, суанг ма хохкусӕджы цыртдзӕвӕн дӕр фӕцӕйкалдтой. Ныфс сӕ уыдис, сӕ уавӕртӕ кӕй фӕхуыздӕр уыдзысты, фӕлӕ фыдӕнхъӕл фесты хъуыддаг сбӕрӕг кӕнынмӕ бынатмӕ ацыдысты адӕмон фронты активисттӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Раздӕр ӕппӕтӕн уарзон ӕмӕ зонгӕ фонтан цы бынаты уыд, уым ныр фӕнд кӕнынц стеллӕ сӕвӕрын. Афтӕ бафӕндыд подрядон организацийы. Мызуры уый нымайынц гуымиры мийыл. Афтӕ адӕмы хъуыдытӕ куы нӕ базоной, уӕд ӕхсӕнадон бынӕтты рацарӕзт цӕрджытӕн ӕнцойдзинад не рхӕсдзӕн, зӕгъы Бидеты Эдуард. Куыст райдайӕн размӕ там цӕрджыты, Мызуры бын цӕрджыты хъуамӕ бафарстаиккой, цавӕр парк уӕ хъӕуы, цы дзы хъуамӕ уа, фонтан дзы уа, донназыны фонтан дзы уа. Мӕнӕ бафӕрсӕг иу дӕр нӕ уыди. Ныр дзы фонтан дӕр нал и, донназыны фонтан дӕр дзы нал и. Даже дон трубаты дӕр не рбауагътой. Уый цавӕр парк уыдзӕнис? Адӕм нӕ бафарстой аууонварсӕй дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уӕвгӕ дӕр нӕ уыдзӕн. Гыццыл ма бахъӕуа ӕмӕ Мызур фӕцух уыдаид поселочы хохы куыстгӕнджытӕн цы цыртдзӕвӕн ис, уымӕй дӕр. Цӕрджытӕ йӕ айсын нӕ бауагътой. Подрядон организацимӕ фӕзынд бирӕ фиппайнӕгтӕ. Адӕмон фронты уӕнгтӕ сӕ ӕрфӕрсдзысты, уавӕр афтӕ цӕмӕ рауад, уымӕй. Ныртӕккӕ уал ӕхсӕнадон архайджытӕ фонтан фӕстӕмӕ сӕвӕрыныл архайынц, цӕмӕй адӕмы зӕрдӕ иу гыццыл барухс уа. Задача все-таки указать органам власти, что они обязаны были это делать для людей, а не для того, как удобно проектировщику, застройщику, кому-то. Это делать для людей. Если люди считали, что нужно восстановить старый исторический фонтан, который являлся символом, может быть, этого места, то так не нужно было делать. Может быть, для них главнее было это все, чем остальное все делается. Поэтому мы разделяем, скажем так, неудовлетворенность и недовольство жителей, потому что их не слышали. Адӕмон фронты уӕнгтӕ Мызуры хуызӕн цаутӕ нысан кӕнынц ӕгас бӕстӕйы дӕр. Активисттӕ нӕ регионы фӕнысан кодтой ӕртӕ ахӕм объекты. Зӕгъӕм, Суададжы культурӕйы бынӕттон хӕдзары алфамбылай фӕзынд быру, сӕвӕрдзысты дзы бандӕттӕ ӕмӕ рухсдӕттӕн системӕ. Фӕлӕ дзы нӕ уыдзӕн асфальт. Уавӕр хъуамӕ афӕдзы кӕронмӕ аиуварс кӕной. Хъуыддагмӕ сӕ цӕст дардзысты ӕхсӕнадон архайджытӕ. Ӕппӕт хъӕндзинӕдтӕ дӕр хъуамӕ сраст кӕной подрядон организацийы кусджытӕ. Мӕнӕ ацы программӕмӕ гӕсгӕ хъуамӕ адӕмы хсӕн ӕмӕ паддзахады кусджыты хсӕн хъуамӕ уа ныхас, хъуамӕ кӕрӕдзийы ӕмбарой ӕмӕ мӕнӕ ахӕм цалцӕгтӕ хъуамӕ кӕной адӕмы куыд фӕнды, афтӕ. Ӕмӕ уыцы куыст раст куы нӕ цӕуа, уӕд адӕмон фронт бацархайы ууыл, цӕмӕй уӕддӕр сраст уа уый тыххӕй, ӕмӕ цӕмӕй фарстатӕ адӕммӕ къаддӕр уа, ӕмӕ цы фарстатӕ фӕзына, уыдон та цӕмӕй лыггонд цӕуой тагъд рӕстӕджы уый тыххӕй. Ӕмӕ йыл дарддӕр кусдзыстӕм. Адӕмон фронты уӕнгтӕ рейдтӕ дарддӕр дӕр аразынц. Активисттӕ курынц, цӕмӕй сӕм фарстатимӕ ӕвӕстиатӕй сидой. Ӕппӕт информацийыл дӕр бакусынц штабы, уый фӕстӕ сӕ бархионтӕ хъусын кӕндзысты хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ барадхъахъхъӕнджытӕм. Уазиты Зӕлинӕ, Дзгойты Алинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.